All right, everyone. Welcome back. これだけあれば十分よね。私でしょ、さくらちゃんでしょ、シロとセーバーちゃん、みつづりさんのお昼ご飯。タイガ、私もここで食事をとるのですか？そうよ。せっかく学校見学に来てるんだから、普段できないことをしないとね。しかし、私は部外者で。細かいことは気にしないの。今日は見学に来たお客さんだし、部外者なんかでもないわよ。セーバーちゃんはシローの保護者じゃなくて家族なんだしね。うちに授業参観があったら見に来てほしいぐらいよ。私はシローの親類ですか？確かにそういうことになっていますが。いいのいいの、いつもはライダーさんがいるからいいけど、ライダーさんもふらりとどっか行っちゃうからね。そういう時、セーバーちゃん一人きりでしょ。だからたまにはこういうこともしないとね。タイガ、ありがとう。心遣い感謝します。先ほどの一件も含めて、今日のあなたはいつにも増して頼もしい。学校内のタイガは見違えるようです。From behind Saber, someone wholeheartedly agrees. 先輩、セーバーさん、いらっしゃい。よ、お疲れさん。悪いね、今日はご馳走してくれるんだって。お邪魔しています。お二人とも今日は部活動だったのですね。はい、今日は午後からなんです。午前中は文化祭の打ち合わせを三つづり先輩としていました。まったくこれっぽっちも決まらなかったけどね。参ったよ。飲食系はとっくに申請数オーバーしてるしさ、うちの部員たちは変に不器用なのばっかりでね。すみません、きっと一番不器用なのが私です。ああ、いや、なんとかなるさ。みのりもいるし、いざとなればあいつに踊らせる。いや待った、演舞だったらここに達人がいるじゃない。ねえセーバーさん、文化祭の日って暇かな？予定がないならちょい手伝ってほしいんだけど。私ですか？そうそう、セイバーさんさえよければうちの出し物に力を貸してくれない？セイバーさん器用だし、舞台映えもするし、何より藤村先生がかなわないっていう剣さばき、他の誰より私が見たすぎる。At a loss for words, Saber remained silent. また三つずり、そんなことをいきなり言われてもセイバーを困らせるだけだ。第一、セイバーは弓道部の部員じゃないだろう。でも関係者でしょ。さっき藤村先生が言ってたじゃない、セイバーさんはエミヤの親類だって。うちの文化祭に出演してもどこもおかしくないでしょ。 How about that?Her face retorts with brimming confidence. それはだな。何？それともエミヤは反対なわけ？セイバーさんがうちの文化祭に出ることは？そんなわけあるか。セイバーがホムラハラの制服を着てくれるなら、俺の3年間に思い残すことはない。I see this guy's mindset is still stuck on that particular thing, huh? Good on him.ほら決まりだね。えセイバーさん、ちょっと考えてよ。藤村先生もエミヤもこう言ってることだしさ。ええ、善処させていただきます。私でいいのでしたら喜んで。セイバー's voice is gentle. What's with me? For just a moment, even though I'm not upset or anything, my chest grew tight.はい、決まったところでお昼にしましょう。ほら
らシロ、お弁当広げて広げて、お腹ペコペコなんだから早く早く。いい話のオチを台無しにしやがって。はいはい、わかりました。さくら、お茶の用意手伝ってくれ。はい。いいおやみよ、それは私がやるから。こっちは昼飯をごちそうになるんだから、そんくらいはやるって。そうか、じゃあさくら、弁当の準備と藤姉の相手を頼む。監視を怠らないように。うん、シロ、それはどういう意味なのよ。はい、一切れたりともフライングはさせません。それじゃあ先生、お弁当を広げましょうね。うんうん、今日は何時かな。After finishing lunch, we leave the archery range. The stacks of lunchboxes were weighing down on our tour earlier, so they stayed behind. I'll let Fujine take them home while we continue touring the school. ごちそうさまでした。ああいった昼食もいいものですね、シロ。お粗末さまでした。本当のところ、屋上で食べたかったんだけどな。それはまた次の機会でいいか。はい。次はぜひ屋上で。リンの話ではシローの昼食は屋上か生徒会室という話でしたから。 We put the archery range behind us. Next is Yeah, since you mentioned it, we might as well visit the student council room. I see students scattered throughout the school building, so Issei might be there too. We head towards the student council roomBy now, I've gotten used to the high-pitched squeals whenever we pass students or classrooms in the hallways. Have I just learned to tune it out, or am I just not even noticing them? Zipper walks through the somewhat, considering it's a holiday, crowded halls with composure. Hmm? Oh. Unexpectedly, we come across Mr. Kuzuki. Of course, we're at school, so it's natural he would be here. Ohayou gozaimasu. Ohayou.というには時間が過ぎているか。体は達者か、エミヤ。A strange tension fills the air. Saber's expression is somewhat tense as well. Kuzuki fixes Saber with a hard gaze. He's no magus, but he's still Caster's master. He might take Saber's presence in the school as a sign of an upcoming battle. Kuzuki 先生、セイバーは…藤村先生から聞いている。門限までゆっくり案内をしてやりなさい。ああ、はい、どうも。I was the one who misunderstood. This person isn't one to fight without reason. その説はどうも。今後ともよろしくしてやってくれ。はい、時間がありましたら。With a good day, Kuzuki goes on his way.He walks away soundly as always. What superbly balanced, flawless footwork. ちょい待った、セイバー、今の何? Why would Kuzuki be grateful to Saber? どうということはありません。たまにキャスターに呼ばれ、彼女の内職を手伝っているだけですから。Side business. 内職?キャスターが内職?なんだよその怪しさ全開な説明は。 あいつがお金に困るなんてこともないだろう。 After all, she's a one-of-a-kind magus. Feats like turning lead to gold would be a child's play for her. 私もそう思うのですが、生活を裕福にするための労働と精神を裕福にするための労働は別なのだとか。まったく、どこから注文を受けているのか。あのようなドレス、私の時代でもそうなかったというのに。Saber grumbles about something. Anyway. まあ、あれはあれで、やりがいのある仕事なのですが。
It appears Saber did not mind it either. 失礼します。って、やっぱ一星だけか。おや、誰かと思えばエミヤか。He looks up at me from some document in a calculator. セイバーさんもご一緒とは。そうか。連絡のあった見学者というのはセイバーさんのことだったのだな。うん、伊勢 nods. Though he universally regards the female population with scorn, 伊勢 seems to have taken an unusual liking to Saber. According to him, he felt her divine presence or something. お茶を入れよう。どうぞ。楽にしてください、セイバーさん。ありがとう。お久しぶりです、伊勢。At least you can appreciate Saber. You can't appreciate the other women, though, for some reason. いいのか？忙しいなら出直すけど。構わんさ。すべて雑務だ。すぐ片付けなくてはならないものでもない。Leaving Issei to serve the tea, I take the seat alongside Saber. We can hear the clamor of club activities coming through the window. して、エミア。セイバーさんを連れて見学とのことだが、なぜここに？そのようなことはありません。生徒会室と一星のことは指導から聞いていたので、どんな場所か興味があったのです。そうですか。残念だ。二人が来ると知っていれば上等なお茶受けを買ってきたのですが。あ、いいって、そんなに気をつかなくても。それに飯食ったばっかりだし、喉休めのお茶が最高のごちそうだよ。そうか、それはよかった。しかし昼食はどこで取ったのだ？食堂は休みだろう。弓道部です。指導にお弁当を作っていただきました。なんとすれ違ってしまったか。弓道場なら朝一で訪ねたというのに。指導の昼食を食べ損ねてしまいましたね。しかり、いや、是非もないとしても残念だ。Saber and Issei compliment each other frightfully well. I only just realized this, but they might have very similar personalities. さて、今日は文化祭前ということで多数の生徒がおりますが、彼らもセイバーさんの見学を快く迎えてくれるでしょう。いい機会なのですから校舎を回ってきてください。いや、ここがもう少し面白みのあるところならよかったのだが。いいえ、そんなことはありません。できればもう少しここで休んでいきたいのですが。I'm not in agreement. There's still time, so I'd like to take it easy for a bit longer. そうですか。では雑談などを少し。セイバーさんには学園のことよりも学園でのエミヤの話をした方がよろしいか。Saber lets out a curious gasp. But personally, I can't stand being talked about like I'm some tasty morsel to be enjoyed over tea.待て、一星。何を話すつもりだ？うろたえることもあるまい。本来それが目的であろうに。第一、聞かれて恥ずかしいことがあろうものか。エミヤは悪行をなしているのか？いや、それはそうだけど。おや、シロ、何か私に聞かれたくないようなことでもあるのですか？ないぞ。隠し事とか一切ないぞ。では決まりですね。一星、よろしくお願いします。Ah, they just went ahead and ignored me. These two get along way too well. さて、そうは言ったものの、何から話したものか。いざ選ぶとなると多すぎて難しいな。
ここで指導は手伝いをしていると聞きましたが、どんなことを？そうですね、基本的には公共物の修繕など、何分壊れたからすぐに買い直すという余裕がないので助かっています。Oh man, this is embarrassing. It's like a parent-teacher conference. I wouldn't mind it so much if it were Kitsugu or Fujine, but for some reason, it's especially embarrassing to have Saber hear about me. なるほど。確かにそれは指導の得意分野でしょう。他にも何というわけではないのですが、各行事ごとにエミヤの力を貸してもらっています。というよりも、気がつくと誰かの手伝いをしているといった感はありますが。ああ、なるほど。それは確かに指導らしい。ええ、俺もそう思うのですが、それがエミヤですから。本当に困ったものです。それで一星、詳しく話をするとどんなものがあるのでしょう。いかようにも。長くなりますから面白いものから話していきましょう。This turned from something quite, you know, nice to something into scrutinizing Shiro's ways. A couple of giddy honor students, these two. Whatever, just do as you please. It dragged on for a long, torturous hour.The two of them were talking really excitedly, but at this rate, daylight would be gone. We still haven't seen a lot of the school, so I suggest we take a break for today. いや、引き止めて申し訳ない。引き続き校内見学を楽しんでください。いえ、貴重なお話でした。大河の語る素人は、また別の面を知ることができました。いや、この程度でよければいくらでもお相手します。何かあったら今度は寺までお越しください。あそこでならきちんとおもてなしもできる。ええ、機会があればぜひ。一星、お前まだ喋り足りないのかよ。当たり前だ。3年もの心のアルバムだぞ。今日はその一冊目を紐解いたに過ぎん。次は待望の2年目にだな。This guy has an album of Shiro's memories, really? That's his best friend right there. 行こう、セイバー。一星がこんなにおしゃべりとは知らなかった。このままだと最後まで付き合わされるぞ。そうですね。それでは一星、また後ほど。そう。2年目はお待ちかね。メインイベントの夏合宿が控えているのだが、って消えた。というかだな、何か調子に乗ってひどい集大を晒していなかったか、俺は。We spent the afternoon leisurely. We visited all the special classrooms like the music and AV rooms, then the gym and library.And then the student cafeteria. Showing Saber around, who had never seen a school before, turned out to be more fun than I expected. I think it was well worth it. We continue into the evening. The students had begun heading home, and we started thinking of doing the same. 最後に、シローの教室が見たいのですが。For the first time today, Saber asks to go somewhere on her own.ここがシローの教室ですか。あまり他の教室と変わりはありませんね。そりゃそうだ。教室はみんな同じだって言っただろ。クラスごとに特徴が出るのは後ろの掲示板とか机の傷ぐらいなもんだ。おお、なるほど。ではシローの机はこれですね。Using some kind of intuition, Saber points out my exact seat.
この小綺麗な机の中央に見るも無残なひび割れが、鉄槌が落ちたかのような惨劇だ。シロ、これは一体？それは藤姉がすっ転んで俺の机にヘッドバットかました後、血をドクドク流しながら授業を続けた。 In my 3 years here, that was the first legend of Fujimura. そうでしたか。シロらしからぬいたずらの後なので不似合いだと思ったのですが、タイガがしたというのであれば、それもシロらしいと言うべきですね。With that oddly cheerful comment, Saber walks around the classroom. Even though there shouldn't have been anything worth seeing here, she seems to be happier here than she's been all day. Well, since we've come all this way. Nah, Saber. 今更だけど、どうして学校に興味を持ったんだ? That question had been nagging at me since morning. そう大きな理由はありません。ただ、シローの学生生活とはどのようなものだろうと興味を持っただけです。タイガとシローのおかげで、こうして直接来ることができました。I get it, but still, I haven't fulfilled even half of that wish. It's the school life that Saber said she was interested in. Not the buildings, but the everyday life that people spend in it.平日に来るべきだったかな。セイバー、授業が見たかったんだろう。そうですね。のんびり眺めてみたいものです。ですが、私は例題ができないので。例題ができなくてもいいじゃないか。いっそ転校しちゃうのはどうだ。戸籍とか手続きとか、遠坂あたりなら用意できそうだし。I see, Nod Saber. それは素晴らしい。考えてもみませんでした。だろ?よし、帰ったら遠坂に相談してみよう。あいつのことだから、こっちが驚くぐらいあっさりお膳立てしてくれるだろうし、藤姉だって協力してくれる。I babble on like an idiot as if in a fever dream. はい。楽しみにしています。シロ。Saber answers with a lovely smile. Though I'm wondering just what she's thinking behind that smile. I still don't know the difference between a promise and a wish. And like that, our brief respite came to an end. Just as it was this morning, our walk home is calm and leisurely. The view overlooking the town from the hill road is different than usual. No, I should say that the view is always different.I normally just don't take the time to pay attention to it. Stopping for a moment, Saber turns her soft gaze towards the town. 何かあったのか、セイバー? I ask as casually as I can. I call out to her in my usual voice so as to not spoil the fun we had today. いいえ、目立つものは何も。ここは私たちの知っているいつも通りの冬季の街です。 A gentle breeze wafts through the air. Her golden hair sways in the wind. Our pleasant day is about to end. なら帰ろう。別に珍しいものはないんだろう。ええ。ですが、もう少しだけ眺めていたいのです。この景色をずっと覚えておくために。大げさだな。そんな必要はないだろう。また明日ここで見ることができるんだから。 Not just tomorrow, but until eternity. The Holy Grail War would never end. Even if I were to die and she were to disappear, this peaceful life would go on forever. As long as the fighting never ends, and as long as no one wishes for an end to it, that promise will never be reduced to a simple wish.でも、あなたはそれを許せない。我慢できない人だから。
the sunset is beautiful. No, that's not it. What's beautiful is that she... そうでしょう。この誰も失われていない理想郷で、あなただけは失われたものに価値を見出そうとしている。Above all, that she feels the beauty of this sunset. I finally understand. This whole day, she didn't hide her face even once. She saw that promise offered a smile. The promise that she could fulfill if she only wished for it. そうだ。俺は聖杯戦争を解決する。Such self-righteousness.There's really no need to end the war. I could just sleep until the fourth day. I could just close my eyes and let the 4 days pass me by. With that alone, this strangeness would end. But that's not possible for Emiya Shiro. That would be to disregard which was lost. To surrender to ignorant bliss, a life without progress. He won't accept the most convenient happiness. He's not one to take whatever is thrown at him. This self-declared hero that's twisted to the bone. Hi.あなたも多くの者もそれを非難するでしょう。Yeah, it's kind of weird now how they're referring to the Holy Grail War is still ever ongoing and that, you know, Shiro doesn't want it to end, which leads me to believe that there's more to it than that, and obviously it has to involve Avenger. ですが私は尊いと思う。あなたは聖杯戦争を終わらせる。私が止めようと助けようと。結果はきっと変わらない。That's why she didn't make any promises she couldn't keep. Like watching a well-made tale unfold, she simply smiled and closed her eyes to tomorrow. いいのかな。俺の考えは凝り固まった意地みたいなもんだけど。ええ。その誇りを守り続ける。この身は最後まで。あなたの剣としてありましょう。 Now this one was a promise. She swore an oath to fight alongside me. Without an ounce of regret, she will continue cutting the dream spectacularly into ribbons. そんなに悲しい顔をしないでください。大丈夫。仮に終わりがあるとしても、それは別れではありません。別れではない。ねえ、私たちはそれぞれ望んだ未来に帰るのです。Well, of course. Whatever the desired future is, we'll know when the dark night ends. There's nothing to be afraid of. The light of the brightest star of them all is guiding me forward. 家に帰ろうか、セイバー。今日は一日ありがとう。いいえ、私の方こそありがとう、シロ。 We resume walking. The curtain falls on another day. Now, when I wake up, I will have to keep living a life worthy of this sword myself.Wallpaper ad special menu. That was nice. All right. That's her again. There she is. さて、話は変わりますが。よくぞ参った若者よ。君もあれかな、俺より強いやつに会いに来たのかな。そんな血生臭いのはごめんだけど、あんたさっきの軍曹さん。いいな、断じていいな。我が名はクイズ王に、このクイズ峠に住まう伝説のクイズ王に。